Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩnĩsĩ kĩoo kyaku kyaendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩ na maũndũ maingĩ tũkũsomea, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩtwanengie Asomali freedom mathũkũmĩe vaa Mwingĩ, lakini manengete freedom, mamatwona ta twĩ andũ, ona ani matwonaa ta twĩthĩaa twĩ masikini mũno, meonaa twĩ ndia. Ene nthĩ Mwingĩ kũandamana mayĩtya ũseseei, mayasya aithi ma ngamĩle nĩmekũmavithũkĩa. Na yĩla mota yavalũka ngalĩko ya ĩũlũ ya kĩao, madam ũla, customer ũla ĩkuĩtwe nĩwetaanwa na andũ akwatwa aumw'a, lakini mwana ũla ĩna mota we eekĩwa ngunganĩ ii sya kĩw'ũ syĩ vau. Mũndũũme ũmwe kũtiwa nĩ thayũ aikĩla kĩao kya Kalingile lelũnĩ wa Tawa kũthi ĩtanginĩ Makueni. Niko na haki ya kuweza kusupport Rais William Ruto, na hakuna jambo lolote lile litanizuia hata nikiwa kwenye kaburi kwa sasa, kwa wakati huu kumsupport William Ruto. Bichwa, mũatĩĩi wa UDA Kibwezi West kwĩtya aki ĩtina wa kũvithũkĩwa na kũvũwa nĩ mbũlĩĩli. Hao walimu wanafanya donkey work, they get paid 17,000. Rais anazunguka akipeana pesa za Nyota. Hizi pesa kwa nini zisilipwe walimu? Na KUPPET na alimũ interns ma JSS kwenda interns aa maandĩkwe kwa kũtũa na alimũ maisũvĩwa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye atĩĩ, ũmũnthĩ ene nthĩ ma Mwingĩ nĩmaandamana maiteta ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo, na no nginya ene nthĩ matwaĩsye maandamano nĩ kenda silikalĩ yĩw'e kĩĩo kyoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Mwingĩ nĩmaandamana maiteta ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo. Ngaũkũlya atĩĩ, no nginya ene nthĩ matwaĩsye maandamano nĩ kenda silikalĩ yĩw'e kĩĩo kyoo? Ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo ũwete kwĩsĩla 23915. Na ĩndĩ twambĩĩsye maũvoo maitũ. Ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ĩla yavalany'a ũtandĩthya sokonĩ ũũ kumana na woo wa ũaani ũla ũkũwetekana ta ũtwaiwe nĩ aithi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ ya Tana River, isionĩ sya Ũkasĩ na Sikuru, na atandĩthya ma mbaĩ sya Kĩsomalĩ vala matanavingũa maviasala moo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũu Mwingĩ maikĩa kũvithũkĩwa nĩ ene nthĩ ala mena ũthatu kumana na maũaani aa. Kwa masaa kauta, ene nthĩ aa nĩmavinga lelũ wa kuma Mwingĩ kũthi Garissa kĩsesenĩ kya mbasi kya kũthi ngalĩko sya Garissa, vala kĩthito kya volisi kũtũmĩa nzeve ya kũĩtĩkya methoi kũvalany'a ene nthĩ aa kĩtanasya matunda, vala ene nthĩ matũla nduka sya atandĩthya ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ na kũng'ea syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Hosea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla yumanĩte na ũthatu wa ene nthĩ ĩũlũ wa kũawa kwa amwe moo nĩ ala mekũetwa ta aithi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ mũtũi ya Tana River, kĩndũ kĩla kyothoothete wia mũnene kwĩ ekali ma kĩsio kya kwa Kamarĩ Sikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, o ũndũ ũmwe na ekali ma Ũkasĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya katĩ, ĩtina wa kana ka ũkũũ mũnini kũawa mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩsionĩ kĩu kya Ũkasĩ. Ene nthĩ aa maivinga lelũ mũnene wa kuma Mwingĩ kũthi Garissa. Ene nthĩ aa yu maiteta kana silikalĩ nĩthĩĩtwe ĩtekwosa matambya ĩũlũ wa ũaani ũũ, mayathana kũendeea na mĩatĩanĩo ĩĩ ethĩwa mũvĩa wa ũseseei ndwosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa mũuo wa ene nthĩ. Na mĩngĩ twĩ vala mũndũ, mũndũ innocent ũkw'ĩte kana kana kĩtheka na kĩandĩkĩte kwĩthĩa. Iche, moka kĩla ngalĩ, andũ vaa Mwingĩ matũvangĩĩe ata? Vaa Mwingĩ tio mamanyi kũthũkia mena vingo ũmũnthĩ. Kũu tafadhali serikali, ome, serikali ya Ruto, ome, ithyĩ twĩ andũ Akamba, twathĩna matukũ metu kwa chani chukusa. Gen Z, watu makĩta ũtĩnĩ ũtũthĩnia. Na nĩna woo nũndũ wa syana sitũ ila sikũawa na Asomali, na twĩna wĩkwatyo kana andũ asu twĩvulanĩte namo. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ya Ruto ĩtũmanthĩe ũla ũndũ tũũkwata mũuo. Ĩtina wa masaa kauta, mĩatĩanĩo ĩĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, mbũlĩli nĩsyalikĩlĩĩla na kũtũla matuka ma amwe ma atandĩthya ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ na kũya malĩ ya lato mũnene. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Mwingĩ nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a ene nthĩ aa na ala meĩ manambĩĩa mĩatĩanĩo ya nduuthĩ na kwĩkya mavia. Kumana na ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii sya Ukasi na Tsikuru, atongoi na ene nthĩ nĩmaendee na kũsukumĩa mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo katĩ wa ene nthĩ ma isio ii. Naomba serikali, viongozi wetu waingililie, ndio amani ya kudumu ipatikane kwa haraka. Watu waache kuuana, ndio tuwe na amani. Sisi wote ni Kenya moja, sisi wote ni wananchi wa Kenya, na Kenya ni nchi moja na tunapendana. So viongozi waingilie, wazungumze kwa pamoja, tupate suluhu. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa ithokoo isionĩ sya Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, ene nthĩ nĩmatwaĩsye maandamano ma kũleana na kũawa kwa ene nthĩ isionĩ sya kwa Kamari na Ukasi ĩlembetanĩ ya Mwingĩ. Silikalĩ nene nĩyendee kũsukumwa ĩtũngĩĩe mũuo na kũvetanga aĩthi ma ngamĩle isionĩ sya Mwingĩ na Kitui. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o mevo ayumbe mainengane mĩthenya 7 ngamĩle ivetangwe isionĩ isu kana matongoesye ene nthĩ kũkuthũa ngamĩle isu. Wakili Stephen Nzaki, ũla nĩ mũteti kuma Kitui, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũleela kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa Akamba kwĩkala maivithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle, ayasya o ũndũ silikalĩ ĩnatwaie maovisa ma volisi Haiti, nĩyaĩlĩte kũtwaa maovisa ma kwĩana Mwingĩ kũĩkĩĩthya thĩna ũũ nĩwathela ũteũsyokewa. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Silikalĩ kwoneka kũleela kũthĩnĩkĩa thĩna wa mũuo isionĩ sya Mwingĩ, na vala ene nthĩ nyanya mowaĩtwe kwa ĩlungu ya mĩthenya 4, ene nthĩ mũonza mayũawa kĩsionĩ kya kwa Kamari na ũmwe ngalĩko ya Ukasi. Ene nthĩ nĩmaendee na ũlasimĩka kũtwaĩsya maandamano ta nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩsya silikalĩ kũthĩnĩkĩa mũuo woo. Stephen Nzakuna, ũla nĩ mũteti na wakili kuma kaũndĩnĩ ya Kitui, aineena na Vilingi wa Maũvoo nĩwaweta kana yu ĩvinda nĩ ĩviku maovisa anene ma kũtumany'a mũuo vaa nthĩ ya Kenya maume maovisinĩ na kũtanany'a ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle. Ũvathũkanu na ũu, ene nthĩ nĩmekwĩsesea ũndũ mesĩ. Ungana na atongoi ala angĩ ma Ũkamba kwasya kana ngamĩle syumw'e Kitui, nũndũ Akamba maendaa kũĩthya kũya kwa aĩthi ma Asomali. Kwoou, o ta atongoi ala angĩ, nĩnengane ultimatum ya mĩthenya 7 ngamĩle syumw'e kaũntĩ yitũ ya Kitui. Mĩthenya 7 yamina ũthela na selekalĩ wĩthe ndĩnosa atũa, nĩtũkwĩtana twĩkale nthĩ tũmanye atũa ila tũkwosa ithyĩ ta atongoi. Nzakũ eweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe na kamwene kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, vala kwa ĩlungu yĩasa ekali ma Kitui mathĩnĩtw'e nĩ aĩthi ma ngamĩle, ĩndĩ silikalĩ ndyaatwaa maovisa ma volisi ma kwĩana kũtũngĩĩa mũuo ũndũ yĩthĩĩtwe ĩithĩnĩkĩa mũuo isionĩ ingĩ. Twĩsa kwĩthĩa tũithi kũete kũsũvĩa mũuo nthĩ sya nza, vaa kwitũ vena mbanga sikwĩkĩka nũndũ wa wau wa mũuo. Nĩtũnonie yĩla kũya Meru kũneethĩiwe kwĩna mbanga ya mũthemba too ĩneekĩkie kũu Kitui, selekalĩ yonthe ĩnaĩ kũya Meru. Lakini mbanga ĩĩ ĩneekĩkie vaa Kitui, o mũndũ ũla tũnoonie vu atũmĩtwe vu ĩnaĩ Deputy Inspector General of Police. Kwoou nĩtũkũlya selekalĩ nĩyaĩlĩtwe nĩ kũtwaa polisi meanu kĩsionĩ kĩu, na mũno mũno area ila mbanga isu sya aĩthi ma ngamĩle syĩkwĩkĩka. Kavindanĩ kau, seneta wa kaũntĩ ya Kitui, Enoch Kĩoo Wambua, aineena syĩkolonĩ sya mbunge, nĩwenda kũmanya matambya ala nzama ya ũseseei wa nthĩ na maũndũ ma nthĩ sya nza yosete kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatũngĩĩwa kaũntĩnĩ ya Kitui. In the statement, Mr. Speaker, the committee should address the following. One, the measures undertaken by the Ministry of Interior and National Police Service to apprehend the perpetrators of the Tseikuru killings and stop further attacks in Kitui County. The plans in place to ensure adequate security personnel and resources are deployed to protect residents of Tseikuru, Ngomeni, Endau Malalani, Mutha and Kanziku wards, among other affected border areas in Kitui County. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, mũndũũme ũmwe ũla nĩ mũtwai wa bodaboda nĩwatiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ wa Waani kĩaonĩ kya Kalingile lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, Mbooni ya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Kũatĩanĩa na ngũsĩ ya itho, mũndũũme ũũ endataa kũinga akuĩte mũndũ mũka ũngĩ, ũndũ ũla matia nzĩa na kũlika ũtee wa kĩao kĩu, ĩndĩ mũndũ mũka ũsu oovaw'a nĩ ene nthĩ. Titus nũkũtũelesya. Nĩ wa ngũsĩ ya itho, na ĩla yeethĩwa ĩkĩtetheesya kumya mwĩĩ wa mũtwai ũũ wa kamota. Na yĩla mota yavalũka ngalĩko ya ĩũlũ ya kĩao, madam ũla, customer ũla ĩkuĩte we nĩwetaanwa na andũ, akwatwa aumw'a, lakini mwana ũla ĩna mota we eekĩwa ngunganĩ ii sya kĩw'ũ syĩ vau. Tiw'o Taita atema mũtĩ wĩna ngoloi, ateetya ngasi, nũndũ vaa nĩ valiku mũno. Takomya ngasi na yakwatĩwa na aũme me ĩvaa ũtumonĩ, nakwa natheea nthĩnĩ nĩnaũmangĩte kwete mũtĩ ũsu wĩ na ngoloi. Tiw'o taambĩĩa, ĩla taambĩĩa ũkusya vala ĩ mota yĩĩlikĩle, weethĩa nĩtĩũmĩkusya, lakini ũndũ wa force ya kĩw'ũ, weethĩa ndĩũka. Ĩla tamĩthingithangya mala meana ũndũ mũna, mũtĩ ũla wĩ vu wĩ mũasa, lakini we ũvewe makanda, ũkethĩa atĩ naũme angĩ me vaa ũlũ meũkusya, nakwa ngwete vaa ĩngĩ nĩnaũmangĩ atatũ tĩikusya. Ĩla tathingithangya ĩ mota, nũndũ ũkwataa ũkew'a kĩndũ kĩũ move, nũndũ nĩ kĩw'ũ, ne kĩw'ũ nĩ kingĩ. Ĩla tangithingithangya mota, tiw'o yatheeiw'e nĩ kĩw'ũ, yakwata mwanya wa kwĩanĩa ĩ mbũũkinĩ, yatheeiw'e nĩ kĩw'ũ, tene ũkaumĩla mbee. Vaa kĩw'ũ kĩtĩkĩlĩte, tiw'o tatheea ĩngĩ ngalĩko ya ĩtheo, na mũtĩ ũla nĩĩkwete wooveewa kũũ, wakoolelw'a motanĩ, takusya tĩ ngalĩko ya ĩtheo ĩndĩ. Mota na mwĩĩ syatheeany'a, syatwawa nĩ kĩw'ũ distance nini, lakini yalĩsw'a vandũ ĩvianĩ. Tiw'o nathi vu ĩvianĩ, na inoveea ĩkanda. Ũ mwana vaa kwela, vaa namwovelaa kwela ituonĩ. Na ĩndĩ andũ ala me vaa ũtumonĩ makusya. Mateleva ma ngalĩ o ũndũ ũmwe na ma tũmota nĩmakũlw'a methĩwe na ũmĩĩsyo yĩla methĩa mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ nĩ kana kwĩsũvĩana na mũisyo. Tiw'o nakwa indiendaa kwĩ andũ ma ngalĩ, ma bodaboda, kana methĩa kĩw'ũ kĩ kingĩ ũsĩnĩ, metelae kyamba ũvĩta, nũndũ mwana ũsu aasya thayũ nũndũ wa kwĩthwa ena haraka. Ene nthĩ nĩmaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ĩkavikĩe na kũmaseũvĩsya kĩao kĩĩ nĩ kana kũete ũsũngĩo. Vandũ vaa nĩngwasya vena mũisyo, nĩvonekete mbanga mbingĩ. Kwoou nĩngũkũlya mheshimiwa atũsyaanĩsye kĩao kĩĩ mũno. Kusema kweli, kĩao kĩĩ bado kĩna thĩna mwingĩ mũno sana. Ngalĩ kũkwama vaa bado maliko kethĩa maingĩ. Mũnene witũ elosya kĩao kĩĩ nũndũ ona bado ive mũndũ tamba ũvetanga vaa oi. Nĩingĩte ng'ombe sya ndũnyũ, na vaa kĩaonĩ kya Kalingile nĩ kĩthũku. Ve ng'ombe yakwa ĩkwĩsaa ũvota vo, na kĩao kyu nĩ kĩthũku mũno. Kwanza ve kĩw'ũ kingĩ na kĩatũie kĩao. Silikalĩ nĩyaĩle kũka ĩkatũsaitĩa kĩao kĩĩ. Nĩ nthĩnĩ wa kĩao kĩĩ kya Kalingile kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi kumĩla Ĩtanginĩ, kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo kwĩ mathayũ ma ene nthĩ, na vala ene nthĩ maendee na kwĩkala na wia ĩvindanĩ yĩla kweethĩwa na mbua, na vala mekwĩkaĩla silikalĩ ĩkavikĩe na kũmaetea ũsũngĩo wa kũtũa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ kĩaonĩ kya Kalingile, kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi kumĩla Ĩtanginĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus, yu tũthi kwa Mũlei. Charles Mũlei kwa ĩsyĩtwa yĩ nguma ya Mbichwa nĩũendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe ũla wĩ Makindũ kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla ũkwatie mawũkite manene ĩtina wake kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli sokonĩ wa Makindũ, mbũlĩli ila ũkwĩkonany'a na mũũngamo wake wa kĩũteti. Mbichwa, ũla wĩthaa e mũatĩĩi mũnene wa kyama kya UDA, easya anake ala manamũvithũkĩie methĩĩtwe na mĩkululya ya makoani ma kũvũa na kũũmĩsya andũ sokonĩ wa Makindũ na mawĩthyũlũlũko make. Aiweta nĩmaũmĩisye mũno mbau syake, ayenda matambya mavyũ ma kĩmĩao kwosewa anake asu ala ũkũweta nĩmesĩwe na nĩwandĩkĩthĩtye ũvoo kĩsesenĩ kya volisi kya Makindũ kũkonany'a na ĩvithũkĩa yĩu. Nake Mũlei Mũlinge nĩwe ũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kala ĩendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Makindũ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala ĩneena na kameme kaa Charles Mũlei alias Mbichwa, waelesya avithũkĩiwe ĩthaũka pool sokonĩ ũsu, kĩndũ kĩla ũkĩkonany'a na mũũngamo wake wa kĩũteti wa kwĩtha akwata mbau President William Ruto na kyama kya UDM. Jana mwendo wa saa 4 niliweza kuvamiwa na majangili, waite majangili ama mikora, lakini vijana ambao tunawafahamu vizuri wakaweza kunipiga, na wakati walikuwa wananipiga, walikuwa wanazungumza na kusema ati ona si support ama simpi heshima party leader wa hicho chama chao cha Wiper. Sasa mimi sikuelewa, lakini niliona tu wameanza vita mahali hakuna. Pili, nieleze kwamba kundi hili la hao vijana kwa muda mrefu limekuwa likisumbua watu wetu hapa Makindu na hata hapa Makueni. Ukikumbuka vizuri, wakati kulikuwa na mazishi kwa Mheshimiwa Kana, waliweza kuvuruga watu wengi na kupiga watu wengi, hata kutoa magari ya waheshimiwa hewa. Wakati kulikuwa na mazishi ya Sonia, ukikumbuka vizuri, kuna hata mmoja ambaye aliweza kudunga kijana mwingine na kisu wakati kulikuwa na vurugu pale. Kwĩanana na visa ila syonekie nĩ kameme kaa nĩ kana Mbichwa anavithũkĩiwe kũkũnwa vala ũnalasimĩkie kũmantha wĩvitho nthĩnĩ wa kĩvanda kĩmwe kya lĩu sokonĩ ũsu wa Makĩndũ, kĩko kĩla kĩkonany'a na mbũlĩlĩ ila ũkũweta ikĩtĩte kũĩvwa. Mimi kama mtu niko na haki ya kuweza kusupport Rais William Ruto. Kuna demokrasia katika nchi hii, na hakuna jambo lolote lile litanizuia hata nikiwa kwenye kaburi kwa sasa, kwa wakati huu kumsupport William Ruto, kwa sababu siasa ni kuhadaa mtu, kumbembeleza mtu, kuzungumza na mtu akubali zile sera zako, ila si kulazimisha mtu, kupiga mtu ama hata kumforce afanye venye anataka. Kwa hivyo, mimi sina maneno mengi, lakini niweze kueleza vijana wetu tusikue goons, tusitumike na wanasiasa, kwa sababu sasa vijana hao nasikia wametoroka, wamezima simu. Mara ya mwisho wakati walikuwa wanatrakiwa walionekana Emali. Sasa wamehepa, wamezima simu, wameacha familia zao. Sasa hawana amani ya kutokea, lakini wajue serikali ina mkono mrefu. Vala enda mũvea wa volisi na isalũ kũmosea matambya ma kĩmĩao mbũlĩlĩ ii itwaĩsye kĩko kĩĩ Mbichwa wenda mũika kũeka kũtũmĩka nĩ ateti kwĩthonga makaũnĩ ma kĩũteti. Hili ni kundi ambalo limekuwa na tabia, limekuza huu mwenendo wa goonism kama Mungiki, na ningeuliza serikali yetu iweze kuchukua hatua, kwa sababu wakati tutaacha hao vijana waendelee kusumbua watu wetu, leo ni mimi, kesho ni mtu mwingine. Hiyo breed itaendelea hivi na tutakuwa hatuna sheria katika hii nchi. Lakini kwa sababu najua serikali yetu wanafuata sheria, ningependa waweze kutilia hilo maanani. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũthi kĩsoanĩ, kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KUPPET kaũntĩnĩ ya Mombasa kĩ mũamba na alimũ ma interns ma sukulu sya junior secondary nĩmatwaĩsya maandamano ma mũuo maimyenda nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũmaandĩka kwa nzĩa ya kũtũa interns aa vamwe na kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma alimũ. Aa measya silikalĩ kana silingi ila 17,000 alimũ aa maĩvawa kĩla mwei ianĩte kũũngamĩa mavata moo kavindanĩ kaa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Ĩngĩ nĩmakũlya maũthũkũmi ma ũiiti kwĩ alimũ maĩlw'e vamwe na kũĩvwa kavindanĩ kala kaĩlĩte, o vamwe na alimũ mamakie ala mamakie mũtiani wa KNEC maĩvwe. Angela. Maineena kavindanĩ kala matwaĩsye maandamano ma mũuo, alimũ aa nĩmalalamikie ndĩvi ya alimũ ma sukulu sya junior maiweta silingi 17,000 ta itianĩsyaa mavata moo. Hao walimu wanafanya donkey work, they get paid 17,000 that cannot even pay house rent. This internship was declared illegal 2, 3 years ago. Some of us were even interdicted because of this internship. As if that is not enough, we are in the streets down 3 years on the line addressing the same internship. And now sisi kama Mombasa tumesema internship tawe! Internship tawe! Nĩmakũlya nzama ya kũmaandĩka alimũ TSC kũmanenga contract ya wĩa wa kũtũa alimũ aa na ala methĩĩtwe maitethya wĩa mũnene masukulunĩ. I want also to call upon the KUPPET National Office, our SG, Misori, come out and talk about this internship. Come out and talk about these teachers who are soon to be the members of KUPPET. We are saying if you are not coming in, we will not be members of KUPPET. We are telling you for free. If you are not coming here to advocate for our impunity that the government is imposing on these teachers, then you are not coming to be members. There are some of us who were PNP in 2023. We are now in C4, we are now in C3. The question is, where are we supposed to be? Are we the principals? Are we the deputies? Are we the senior schools? What are we in those primary schools? You are bringing a lot of confusion, so kindly ensure you tell us where we are supposed to be. Kavindanĩ kau, kyama kĩĩ kya kũtetea mavata ma alimũ, KUPPET, kauntinĩ ya Mombasa, nĩkyakũlya mavata moo mavikĩe kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte kwĩvo kũĩvwa kwa alimũ ala mamakie mĩtianĩ ya KNEC mayumya kĩlungu kya mĩthenya 14 kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũĩvwa. Tunataka walimu waheshimiwe. Walimu walimaki mtihani kuanzia last year. Mtoto alipata majibu, mtoto anaenda chuo kikuu, lakini mwalimu yule aliye supervise, mwalimu yule aliyesahihisha mtihani bado hajalipwa. Tuliona bajeti ilipitishwa walimu wapewe pesa, lakini ile pesa ikaenda mahali kwengine. Tunaona rais anazunguka akipeana pesa za Nyota. Hizi pesa kwa nini zisilipwe walimu? Hizi ni pesa zetu, tunataka walimu walipwe. Kama hatutalipwa within 14 days, tunasema kwamba mwaka huu walimu hawatasimamia mtihani, walimu hawatasahihisha mtihani. KUPPET power! KUPPET power! Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina, na ĩndĩ nenda kũlilikania ĩkũlyo ĩsu ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ ene nthĩ Mwingĩ nĩmaandamana maiteta ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo. No nginya ene nthĩ matwaĩsye maandamano nĩ kenda silikalĩ yĩw'e kĩo kyoo. Ĩsu nĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, 23915. Eka ĩ silikalĩ nĩthũkũme wĩa woo nĩ Captain Waikanga Volleyball Laban Musyoka. Aya, Mũtongoi TV, silikalĩ ya Kenya yĩw'aa kĩo kya mwene nthĩ kwĩsĩla maandamano. Vate ũu, ndeũsaa mathĩna ma mwene nthĩ na ũito. Ĩsu noyo nzĩa mbĩte Nzioka Patrick kuma Kauti Kathiani sub-county. Nĩ mũvea aendeea na kũneena naitũ kwĩsĩla 23915 mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, twĩthi ũthyũmũonĩ na nĩtũkũka yĩngĩ na maũvoo mbeange. County Government of Machakos, silikalĩ ya kaunti ya Masaku, kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo, ĩsu nĩ Department of Education, ECDE, Youth, Vocational na Skills Training, yĩmũtangasĩa kyathĩ kĩnene, na nĩ kyathĩ kya ũnyaĩĩkya wa bursary, yani bursary launch. Kyathĩ kĩla kĩkwĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ gavana wa kaunti ya Masaku, Her Excellency Wavinya Ndeti EGH, wa kana ũũ wa matukũ 30 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026. Kyathĩ kĩĩ kĩthĩwa kĩitwaĩw'a nthĩnĩ wa Kĩthũngũinĩ Secondary School, ĩla yĩ Lower Kaewa Ward, Kathiani Sub-County, Machakos County. Her Excellency Gavana Wavinya Ndeti ndaendeea kũĩkĩĩthya kana kĩla mwana nĩwalika sukulu kwĩsĩla walany'o wa bursary. Lilikana, nĩ wa kana ũũ wa matukũ 30 mweinĩ ũũ wa kana mwakanĩ wa 2026. The County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, now'o mĩĩle na mĩkalĩle yitũ ĩvĩndũkĩte. Mowau namo yu mayosa kũathĩka kuma mũtambũko, sukalĩ, mowau ma ũsyai, na nzĩa ya mwana na angĩ maingĩ nĩmekathĩĩie. Ĩndĩ ndũkemakĩe, nũndũ Doctor Kitusawa na Nature Vital Wellness Center nĩmekĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩwakwata ũvosyo. Ndawa sitũ nĩ natural, syĩyingwa side effects, nĩ mbĩkĩe ũkunĩkĩli na ikathianwa. Tũyĩũkũkimĩa mĩtĩ, thokea kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, wĩkwatĩe ũiiti kwĩ tene, kwona ndakĩtalĩ na kũthimwa nĩ mana. Ĩĩ, ndũkũĩva kĩndũ. Machakos, twĩ Asante House, first floor, opposite Soso Center. Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ Kiamba Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ Rubis Petrol Station. Emali Town, twĩ va Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya nĩthya na nĩtwasyoka. Ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o kĩĩmanĩ kya Mua na mawĩthyũlũlũko me na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kwambĩĩa walany'o wa kũminũkĩlya sivitalĩ wa Mua Level 3, ũla wakwamie ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtu na kũtuma ene nthĩ mainyamaa. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩ kana ngavana osie ĩtambya yĩĩ ya kũmina mũlati ũũ kumana na kĩĩo kĩla mwene nthĩ wa Mua wĩthĩĩtwe nakyo, vala sivitalĩ ũũ ũkwĩthĩwa ũiminwa ĩvindanĩ ĩvũthũ yũkĩte. Dan. Mũvĩanĩ wa kĩnandũ Catherine Mũtanu ndaneena vaa kĩsionĩ kya Mua nĩwaelesya kana yu wĩthĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaa kuma ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtũku ĩla yambĩĩisye mũlati ũũ na yaũekela katĩ. Na nũndũ nĩ sivitalĩ mũkũũ, ona ngavana ayũka 2022, ethĩe sivitalĩ ũũ wabandoniwe. So nũnasyaisye the terms of contract, ya evaluatiwa, contractor ũsu asya ndeũsyoka, na ngavana asya report ĩsu nĩvingwe. Kũvingwa nĩ kana mavuku ma silikalĩ manavingiwe ĩũlũ wa sivitalĩ ũũ. Right now, nĩwetie another new contractor who is coming right away, oke aseũvye sivitalĩ ũũ. Within the next 2 months, ngavana ethĩa atonya kũvingũa sivitalĩ ũsu, na andũ ma Mua maikwata ũiiti, makwate ndawa, na services sya sivitalĩ, vamwe na iveti ala me na syana nini, na iveti ila sitũngũsye kũkũ, ũiiti wĩthĩwe wĩ vakuvĩ. Na ĩno ti ya Mua yĩ yoka, yĩ savu nginya Mũthwani. Tina kũu wathi ĩtheo, na kũla kũngĩ kw'onthe. Ũndũ wĩ o vo, nĩwathingĩla kana ateti nĩmaĩlĩte ũveta siasa mĩlatinĩ ta ĩno. Ndaelesya kana kwa ĩlungu ya myei mĩvũthũ yũkĩte, mũlati ũũ nũketha ndũminũkĩlw'a na ene nthĩ kũtetheka kwĩanana na watho wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ. Sivitalĩ nĩ very key kwa andũ maitũ. Ona katheka kai yũka o vava, andũ onthe makoka aitiwa o vaa. So, ithyĩ nĩtũkwenda kana sivitalĩ ĩno yĩtha yĩ operational. Ngavana nũmĩnengete blessing, nũmĩnengete mbesa. Twĩkũlya contractor amĩkalate nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩ ba benefit. Na tũyĩ appreciate andũ ma kwitũ kũu Mua kwĩtha mwĩ very patient, kweteela. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩwa vanene nĩ amwe ma maovisa ma ũiiti vaa Masakũ. Hapa venye mnajua, tuko na mjengo kubwa sana ambao umekaa empty kwa muda mwingi sana. Hapa mbele tuko na theater, pale tuko na ward, huko chini tuko na staff quarters. Na gavana ametoa amri, gavana alitoa resources, budget iliwekwa kando, Process ya procurement imeisha. Leo tumekuja kwa handover site. Daniel Mwongela kuma vaa kĩĩmanĩ kya Mua, kauntinĩ ya Masakũ. Aya, twendete kwa Boni. Asyai nĩmendekaa kwĩthĩwa maikunĩkĩla mũno mĩeele ya syana syoo vate kũivathũla kana kũsyĩkĩa mĩisyonĩ ya maũndũ matonya kũinyamaasya ĩla syĩkwĩana. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Benjamin Kaloki, ovisaa wa maũndũ ma kĩmĩvaĩ kuma ĩkundinĩ yĩmwe ĩla yakwatĩanĩa na maovisa ma silikalĩ kũnengane asyai kana kũnenga asyai maũvundĩsyo kĩsionĩ kya Mĩũũ kũya Kangundo kĩlelũnĩ kya kũola syĩko sya maũnyamasyo ma kĩmĩvaĩ. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ ovisaa mũnene wa syana kĩlio mbungenĩ kya Kangundo, William Otieno, ayenda asyai kũeka kũvitha syĩko sya syana kũnyamaaw'a. Boniface. Benjamin Kaloki aweta kana ĩla asyai mekũea syana wĩ vata wa kũivathũla, na mũno mũno kana ka kavĩsĩ kala kethĩĩtwe kaivathũlwa maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Aiweta kana ũũ nĩ thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũikumbĩla mĩeele ya syana na kũsyĩkĩa mathĩnanĩ matonya ũlika maũndũnĩ ma kũinyamasya kĩmĩvaĩ. Nĩkwatya katika mĩao yitũ ya Kenya, vai na mwĩao wa kana kaka na mwĩao wa kana kaũme. Mĩao yonthe nĩ ya syana sitũ. Kũu nĩasya, o na ithyĩ ta ĩshirika, ĩla tũkwĩthĩa tũendee na kũempower syana, tũivathũkanasya, no twĩthĩaa na program ya kũmasomethya ĩũlũ wa mĩao, kũmasomethya ĩũlũ wa responsibility syoo katika community, na tũmasomethasya vamwe. Kwoou wĩto wakwa nĩ kana ĩla tũendee na kũea syana ino sitũ, eka tũsyone ta syana, tũikasyone ta kana ka mũndũ mũka kana kana ka mũndũũme. Sana sana programs sitũ, ĩtha ve na kana ka mũndũ mũka kakethĩa ke supportiwa, tũsyasya the risk factors. Nĩkwĩmbwa historically, the gender ya female nĩyĩthĩĩtwe ĩnyamaaw'a. Kũu nĩkwatya nĩkyo kĩtumi wonete programs mbingĩ sya andũ, maybe mashirika maingĩ syeegemea mũno ũpandenĩ wa aka. Lakini ũu wovo ti kũmaanisha twĩkeke kwendeea kũempower syana sya aũme. Ũtau waenda asyai kũendeea na ũkwata mavundĩsyo kũla mekũemelwa, na mũno mũno maũndũnĩ makonetye mĩeele ya syana syoo vate kũvũthĩĩsya kana kũthi ũtee na mĩao. Asyai mekaa delegate role yoo ta asyai. Lakini twona kana kwa meko ala ma asyai me namo nĩ maybe nĩ ka kũaffect kana kwa nzĩa yoyote. Kwĩsĩla ovisi wa syana, nĩtũmetaa, tũkamasummon, tũkamekalya nthĩ, tũkamataa. Nũndũ ti kĩla vata w'onthe ũmitiawa na extreme force ya sheria. Pengĩ ũsyasya ũkethĩa ĩno no asyai makwenda kwĩtwa matawe nĩ kana mamanye ũndũ mekwĩkala na syana syoo. Na nĩtwĩkaa services sya mũthemba ũsu, ona including kũrefer asyai kwa counselors meke ĩla ĩtawa family therapy. Nĩ nzeo, ndiũmaanisha kana nĩ awau. Family therapy nĩ ya kũmatetheesya mamanye ũndũ mekwĩkala na syana syoo, ũndũ melo maguide na kũmamodel. Ũneeni wake ũiendany'a na ovisaa mũnene wa syana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo ũla wenda namo asyai kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ ĩla moona syana inyamaaw'a vate kũsyaĩĩsya kana kũvithĩlĩla maũndũ ala maendee na ũkitĩka isionĩ sya ndũanĩ. So kwa hiyo ofisi yangu, kazi yetu ni kutetea haki na maslahi za watoto, vile tu nimesema, na kuna njia kadhaa za kureport cases kwa hiyo ofisi. In case ukiona kuna mtoto mahali anateseka, ananyanyaswa kwa njia yoyote vile, njia ya kwanza, unaweza enda kwa chief. Sawa sawa? Unaweza enda kwa chief, upige ripoti yako pale, na chief ataforward hiyo information kwa police for investigation. The second place unaweza report ni kwa polisi. Sawa sawa? Unaweza enda kwa any police post ama any police station, upige ripoti yako pale, alafu hiyo kesi itashughulikiwa. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mutisya. Mũsumbĩ wa Kenya, Doctor William Ruto, easya nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka 7 yũkĩte, silikalĩ yake nĩkwaka kĩlomita 28,000 vaa Kenya. Aineenea kũya State House ĩla yũmbanĩte na atongoi kuma Kirinyaga, mũsumbĩ ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana nĩwĩyũmbanĩtye kwaka kĩwanza kyeũ kya ndeke kana airport vamwe na kĩsukĩo kya meli kana port. Kwa hivyo, ongea nyumbani. Tuko na mheshimiwa. Amana Motore, mtaangusha president. Barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya, bado nasikia wananchi wanasema, "Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani inatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Na sio sehemu moja ya Kenya, sehemu zote za Kenya. Ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000. Barabara imejengwa na nchi zingine, kwa mfano, Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1. Miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake. Tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Na wale wanatembea tembea huku kwetu Kirinyaga na Central, wengine ni watu wetu, wengine sijui wanatoka, ni majirani wetu. Mkuwe na heshima. Ukifika pale, heshimu viongozi wa Kirinyaga. Mimi nimekuwa kwa siasa muda kidogo, na nimeona tumekuwa na viongozi hapo mbeleni, viongozi mashuhuri, na hakuna kiongozi ambaye alikuja kuturingia ile maringo tunaona saa hii. Kazi ya President William Ruto inaongea, Kirinyaga haiongei. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watina nesa nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtongoi na ĩvinda vĩte kũzũ na ta kĩthĩo twĩ katĩ na ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ nthĩ yonthe, FIFA, nĩyatangaasa kana nĩkwĩthĩwa yambatya mĩthĩnzĩo ya mathaũ asu mwakanĩ ũũ.